Octavo Kalendas Ianuarii luna secunda, a nova creatione mundi, quando in principio Deus creavit caelum et terram, 499 99 a diluvio autem, anno 250 57 a nativitate Abrahae, anno 215 a Moyse et egressu populi Israel de Aegypto, anno 1510 ab unctione Davidi in regem, anno 1037, hebdomada 65, iuxta Danielis prophetiam, Olympiade 194 ab urbe Roma condita, anno 752, anno imperii Octaviani Augusti, 42, toto orbe in pace composito, sexta mundi aetate Iesus Christus, aeternus Deus aeternique Patris Filius. Mundum volens adventu suo piissimo consecrare, de Spiritu Sancto conceptus, novemque post conceptionem decursis mensibus. In Bethlehem Iudaeae nascitur, ex Maria Virgine factus homo. Nativitas Domini nostri Iesu Christi secundum canonem.